Kinam. Ilako, kinam, aray, aray, kinam, ilakaw, kinam, ilakaw, kinam na ilak taulom na. Sige nya okay nang bitay taulom ni na isa pay sakit naramid mo na kinam. Nagsakit atin naramid minlak mo yung saga classmate tayo di. Sino kanya iti support? Nanang? Anak? Si kaata anak ko. Si kaata ng dakpil kami din eh. Nagpakuwikan. Sika ni. Anyanagan mo. Pasensya ka kumain na rami anak ko na anang sadya pasensya ka kumain magagit ako Megatoy kinamaya kong laglag na dinanog ta ulit. Sige dinanog ta. Wow.